Sarupothar APHLC Maipokimi Kangwaipon Nijang Karbianglong Dongkamuka Marok Sopi Along Kido Karbi Hemtun Along Nijang Karbianglong Labor Union Aro Kisengpon Karom normally Pinani Kansama Beta Long Peneri Tare Monosingti Pinikachengsia Beta Arjoponikta Sarupothar Havar Sarupothar APHLC Atum Maipokimi Kangwaipon Jakhongpon ni phai kresir kep ar ni lakhain koi rahini Sarupothar constituency arlo number adarso committee hall along Sarupothar constituency APHLC amaipu kangwai amai padopon nonamat maipuinut aphanan si ingwai pon chotlang Sarupothar constituency committee maipu kangwai pon along ratchedon sarpen maipu kimi longkumar be aphansi pekpon Lakha krit troxy bukajan LSC APHLC maipu Samson teron pen kachari pon amai long kachetong don APHLC Central Committee VP Rajesh Tiso, Central Committee Organizing Secretary Singh Timung, Sarmon Tiso, Dipen Rongpi, Sarsing Be, Bukajan LSC, GS Pranjal Kro, Bongpo Kathar, Kleng Sarpo Tiso, Sarupothar Constituency MEC, a candidate Bapuram Terang, Atum Pencheng Lok APHLC along Klembang Kwatum Chetongdun. Maipokimi Longkumar Be Pen Kaning J Pon Atenke Non Kevang G MP Election Kilik G Along Ke Sarupothar Constituency APHLC Ongdung Awat Pensi Jepahai Pon Pameji Pusi Jepon Video journalist Mongweteron along Jason Lecter Report Kabidele News Isan Labangso a constitution haputhak netum dak inglonga arlo phaladak jakong kipi anastame nitum dak bangke misen me etpen nitum ladak pachini pon edji la pen nitum APHLC kemang ta la autonomous state mate labangso article 244 is tamen tum kupuson basi ke palong pon labangso atowara bangke majuga thatek the stami nitum ladak APHLC ben make nitum atowar bang chini pamelo state kupuson se ke palong pon state ke palong ibulodang te aprangsi ke ladak council along itum jong si haidel bulang te council long system te parai po la ben haladak MLA tum dak chotodon po ha so MLA tum han sami tum session long panayon po session long stame Assam state atum phan itum ko puson si dak Karbiang long la pen NC Hill la phan nitum hempre kang team la bang so ke palong ya phan nitum hadak board idun po la det pen MP stame hadak parliament long non son dak BJP tum ke hing pi rum long si hempre ke hamji hanane la hidia jo long sila tumang ke dharna long sile aron ria din long sila tum ke hempre khan aron ti non pudam elo polong te non hal ajit timung patum kaskom kanca diskom tumang ke aning kan wang sami lang tumang dam sami hala bangso MP sami hadak chetong nundut MP bangai tum hempre amendment ke ni tumang ke amendment ta fichuri report sami alang bangke hempre hala parliament house long apor long et po office sami alang bangke hadak hempre amendment bangai ni dunde lagi rata tek prong lo lasi non ili tuang bangke kibang dilang non muning hini bangke itung dak MP election lo labangso MP election lo bang itung dak Sarupothar constituency pen bangke nitum dak APHLC pen si Jepahai pon neklem pon po non atumi hajong lang lem selection tamelo terbasa long tami hadak tami itum seat crep lipen seat keban ke tum haidun lo tami non independent tuman ta APHLC long si bang po asison dotulang town committee election dotulang lapen ason kupima akenangji made lason kacepate do na long an mangke nitum APHLC banke kengkam chejardung si nitum mangke cepai pon board ipo lalo Nijang Karbiang long Dongkamuka marung supia long kido Karbi Hemtun long pini Labor Union a committee keseng pontu Nijang Karbiang long Dongkamuka marung supi Karbi Hemtun along pini Nijang Karbiang long Labor Union amai pumanov kram sahin pen puthot Dongkamuka marong supia long Labor Union aro keseng pontu pini bangso aro keseng along President Biren Ingleng Vice President Khon Singh Rongphar Secretary Hingchong Rongphar Financer Joyram Ingleng Finance Khon Singh Rongpi laana bang puaphansi arpu kimi pekpon lo pini Labor Union ahin pen ceparai pon ke alang litum along sedami kithek ser ahem kikim kerang aphan Mistri dolo lasi Nijang Karbiang long along an ke thedung ahem an ke Labor Union aphan birta pipen kimrang ponpo lapen kaprek ahawar along ta Labor Union aro sing pon thupo puta maya long pangdak pon Dongkamuka pen
Umson be report Krab Daily News. Non kedamkan bangke dak kolomna lang sita me seng dam lo lapan kilini lang sita me seng lo lasi kusuman atum bangke akam kacicin ne pena job made nili tum sita me financial ki kom ma job si alang itum alang so ko ke kesang lo kusan lo lasi laso financial made kadu ko we sita me labang so pakir tiji kan bangke financial le dulu lo alang itum ta charja thuti lasi non laso dar bangke asap su atau orang doctor kasinon ke bangji perang pada bangke lang sose nili tum kapan tang ponji bangsi cisi ponlo lasi lang itum ta mana charja thuti bangsi ning thi ponlo Don Marley, pinani kan sama berda bangla pas kang ton ponik lo, dometak me kurang tu